Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó, Molo Háfez Solim sáb? Gom asó né? Ói, onodor Ruáingar théka loiyó fán óiyo bái. Ruáinga koumor beggúnor théka loiyó fán óiye. Keén óiye de buzíte no farir ó bái. Tuñí Háfez Attaulláre ze buruára estemal gorór, íbar fúañti sáñt dedde, íbare soport goródde, iínoré buruára estemal gorór. Tuáñttú keén óiye de bái? Ki tuáñre Saudi Arobe hókumote tuáñre fura Ruáingar zimmadari diyé né ki? Jaliyatoré faliyó tuñí tuáñmot lagaibá, Arusoré faliyó tuáñmot lagaibá, Islami Mahazoré faliyó tuáñmot lagaibá, Aresaré faliyó tuáñmot lagaibá, Ruáingalla mate din beggúnor zeto dilla matibó, gom matok, hóraf matok, beggúnoré tuñí tuáñmot lago. Keén óiye de bái tuáñttún? Aresa zalem, Aresa jahel, munafek, gelde hailla, gelde fóru, kemfor mazé moloi Nujja ne Fujja hoódde Arusor zimmadar. Íte aái miting goijjé dé mazi ókkol loi, mazi ókkol loiyóre miting goijjé dé re. Kulle mazi beggúnottú hoódde, fottí bollokottún 500 500 manúic diya foribó. Toi hone hone diba de át tulo. Eén hoiyé dé thaimot honó uggúa insáne át no tule. Hér uggúa báiye uríyore hoódde, tuáñra manúic fañszon fañszon magódde, tuáñra hon faáti loi milló de, tuáñra Aresar loi milló né, tuáñra Aresar loiyóre uggúa óiyo né? Hoódde añára Aresar loiyóre uggúa óiyoré, Bormar mazé, Arkanor mazé larái goríbolla, Mog Bormar loi larái goríbolla, eén hoiyé. Toi Aresar loi milló de yían tuáñrar sabut ki? Sabut tán añáráre dehó. Tuáñra Aresar loi mocora goijjó de, miting goijjó de, Aresar loiyóre ettefak goijjó de, tuáñra uggúa hotá hoiyó de, muáhada goijjó de, héndilla ekkán giya nái né, bidiyo yían añáráre dehó. Añára beggúne diyum. Fañszon no, 10 zon, 10 zon, 20 zon diyum. Dahái no fare. Tará honikka manúic no de. Toi ítara FFN fulic loi, rep loi miliyóre, zun kinnak gora fore, zin dóra fore, in dóri loi zargói diri, rastattú ontú nontú dóriyóre. Te Aresa buro óile, Aresa de kemfor mazé foilla accíl. Te buro óile, yar baade ítara fura 10 lak, 11 lak manúic Aresa giyar mazé, kemfor mazé, Bangladecor kemfor mazé accíl, beggún Aresar laga foran di félar. Yar baade tuñí hoódde Mondu Busidong, Busidongor elakar mazé farare dóngco goijjó de, hótom gora baiyó de hoódde tuñí. Hér fara ín añárar fara yó. Ulafe ziyán hoór, ulafe Tomfara ziyán hoór, Tomfara óilde yían añárar fara, Maicfara óilde yían añárar fara, Sindong óilde yían añárar fara. Há? Ringadong, ín beggún añára ekkúa dór. Hítara hoódde Aresa no táito, aijja añárar háir, añárar eto dinot no táito. En hoódde tuñí social media mazé, YouTube mazé no fúnor. Tuñí ki Allar mazé ki tuáñr maa bafor bodduwa asé dé? Tuáñre maincé laan taan goríbolla, maincé burára gail dibolla, hín ki tuáñr maa bafor bodduwa asé fán lager bái? Tuñí aile bicí duró noó, yá sarigán Emara fara. Tuñí sarigán Emara baade, tuñí sarigán Emara baade, aññí sarigán Emara baade yá. Añára, tuáñr de añár mazé sarigán Emara yá. Tuñí ó kule, aññí e kule yá. Hé dur dure ek Ek dahor matata, ek dahor to kamel no. Buijjó né? Tuñí enka gorór bái. Tuñí ARSA support goró de híinore to munafek dahor. Tuñí munafek no niki? Tuñí ekzon háñti musolman de niki? Dala uggwá dhoóñr faiyó niki ó bái? Dhoóñr, tuáñr hotá loi de, tuáñr abas loi, tuáñr abas loiyóre buzá zadde tuñí mota, mota faiyó fán lager. Yar ageo tuñí 9 October olla meeting goijjó de, Rohingya fonnálla meeting mocuwara goródde, híin beggún añár hásor mazé di feró. Fottí cúkkurbare cúkkurbare clip lamó de, híin ó beggún añár hásot di feró. Toi híinor mazé añí tuáñre fottíyanor juab di, Rezaiyar tarif goródde, Thunkinnar tarif goródde, híin beggún añí tuáñre juab di. 10 minit, 20 minit, 15 minit clip. Tuñí fúniyóre añáre juab di nuaiyó. Ó Lokman bái, híin tuñí hoódde no, híin endilla no, híin endilla, en hoiyóre to tuñí añáre hoói nuaiyó, añí de tuáñre hoói aiyí. Háfez sáb, tuñí hoódde beggún goltán, en hoiyóre hoói aiyí. Tuñí de añáre goltán buli hoiyóre hoói nuaiyó, clip fúni nizamot táko. Ó cúkkurbare clip ekkán añáre hásor mazé foóñsai do. Ziín Arkanor mazé góttiya góttiya mari félar, fura fara dóngco gorí félar, ítara de ehóno nohór, no kiskisar. Añáráre ARSA ye dóngco goródde, añára ARSA lla buli añára fana ói zar goidde, añárar doulot furai zar goidde, añárar bira-bari hótom ói zar goidde, añárar goru sóor, añárar jan hótom ói zar goidde. En hoiyóre Arkanor bútore 5 lak, 6 lak maincé asé de, híin honó social mediar mazé no tuler. Tuñí Saudi Arabor mazé, Jobor Nuror mazé, ki hoó de, gurfar bútore góliyóre, mukayef sariyóre, tuñí ke, tuáñttú keéngorí fet furer bái? Arkannalla. Mundu ga busi dongor háre Madina añárar beggún egana guccí. Tuáñttú ke añárar egana guccí keéngorí fet furer? Bicíttu bicí tuáñttú fet furile, tuáñr Mondu Sainda Farar ikkáre, tuáñr Mondure kúla na fet furaiba, tuñí añáráre kúla kiyólla engorí fet furabor? Háfez sáb, tuáñr endilla fet furani añáráttu no laibo. Añára fukulla mani beggún hótom mari félaibo Mog bagiye. ARSA lla buli Mog bagiye beggún mari félaibo, military beggún mari félaibo, tuñí añáráre fet furani no dahaiyo fukullalla. Tuáñttú engorí, tuáñr endilla fet furani añáráttu no laibo, fukullattún. Tuñí doóñr uggwá nengari, doóñr uggwá siyasotdar boinno bái. E Kuranor ayat hoógguwa yad gorí raikkó, híin loiyóre niki? Yade, yíantu hoódin dekílam tuñí Micót Ticót maródde, Anufa ekkán asé de yían loiyóre dekílam. Yade honó tuáñttú Micóre mara no foribó bolla, mota doóñr faiyó bolla, bunda. Tuáñr afase buzá zadde tuñí bunda doóñr faiyó. Fúniyóre juab diyaiyó. Tuáñre zendilla añí juab dir, héndilla tuñí añáre juab diyaiyó, hásor mazé. Tuñí beggúnore ke munafek dahór. Beggúnore, ARSA supporter gorí din beggúnore ke munafek dahór. Háfez Ataullah tuáñr loi munafeki goijjé de. Tuáñre sit dibo hoiyóre, tuáñre naifor amir banaibó hoi, general banaibó hoi, commander banaibó hoi, ore no banade, tuáñr loi munafiki goijjé de, Háfez Ataullah ya, Moloi Abul Kalam Háidore, manúic ó bái, izzot loi no, izzot loiyó na. Izzot loi no zano hakikot. Añí zeddúr buzír, one izzot loi no zano. One izzot loita, e ziyán video clip lamaiyé, 28 minit no 6 minit, yían no lamaita. Tuñí de fol kuñror funor mazé petun dhoille endilla ói giyó goi. Tuñí de fol ói giyó goi balla. Añí de dei de tuñí fol ói giyó goi. Toba, astagfirullah. Ege Abu sáb. Fet, uggwá fet, tuáñttu honó edún fuain suain nái bái. Tuáñttu honó leteri feteri ó nái, dahá zadde. Micór mariyó to soli zai faribá. Añárattú 16 añára edún fuain asé. Añárattú na uikká uikká dam mara foitto. ARSA-ttú kessú loi, Islam Ahmedottú kessú loi, ARSA-ttú kessú loiyóre, eddin itarar ikká hoiyum, eddin ARSA-r ikká hoiyum, eddin Islam Ahmedor ikká hoiyum, eddin Tunkinna tarar ikká hoiyum, eddin Rezaiya tarar ikká hoiyum, eddin Musalimma tarar ikká hoiyum. Añárattú kiyá fuain suain beci, 16 zon, 17 zon fuain. Há? Añára de les ekkán dóri boi táikki de. Les ekkán dóri boi táikki, tuñí edún kuñiror les faileyó dóro, ciyalor les faileyó dóro, gorur les faileyó dóri bilor, sóolor les faileyó dóri bilor, bilar les faileyó, les fottí enka tuáñr átor mazé bái. Les honókkan dóri boi táko na. Les ziyán dóriba, yíanor mazé bacuró, kucbó, rokíyan dóri boi táko. Ziyán fo yíanor mazé kén addó bái. Ciyalor les dóille fadi de de no ni. Gaga gura baci zaibo de no ne. Tuñí diya ciyalor les dóijjo mon lager. Astagfirullah. Tuñí háfes sáb manúic hoó de no ni? Háfes sáb manúic, háfes sáb hoddúr goi táko na. Tuáñra maincé hodún maincé burara gail diye, añárattú no corom lager bái. Kiyá zobanor nut táko de, añára zobanor nut táki de. Añárattú no corom lager. Onno onno Malaysiattún, onno onno zagattú gail der de, burara gail der de, endilla endilla burara gail der de, añárattú no corom lager. Mokkar maincór uddú nam borbad di felor bái tuñí. Astagfirullah. Fes solaibolla engora fore niki ó bái? Allah de tuáñttu anu fakkán asé zodi banga sura, yían loi de duwa sairgua micin maille fes soli zagói. Tuñí Ruáingar thekadar loiyó niki? Ki Allar mazé tuáñre zimma, Ruáinga 50 lak, 60 lak, hínor beggúnor criticize goríbolla tuáñre zimma banaiyé niki Allar mazé? Ín ki? Thaim gorí fai giyói de no ne? Fok háit ói giyói, fañs fut háit, 70 goillói de no ne? Hobor dahár dahár ói foóñiccé goi de no ne? Hókkan loi moro na. Maincór bodduwa loi, maincór galagali loi, ká bái, duniyattú zaibolla sór. Yián bála ham no to. One buzí faijjó buli acá gorír. Sóiyor uore aiyó, hókkor uore aiyó, hás gorí tuñí añárar fukuillaré ikká no matiyó. Fukuillaré beggún hótom gorí buli, ARSA zoriya, fukuilla beggún furai zagói, fukuilla beggún razi asé. Tuáñttú añáralla fet fura no foribó, ere furai zargói de añárar baf sasain, añárar faijja, añárar fuaijja, añárar egana, añárar talori guccí, añárar biyari guccí, beggún añárar faijja. Ere sinu fukulor mazé edún ulafe sinnong, renga dong edún handan nai. Beggún hañsé hañsé, dahore dahore. Tuáñttú añárar fukuillalla, ulaifalla, siningalla, haningalla, ringa dingalla, kuaindingalla, monnar faijjalla, sangiri birolla, wasilla faralla, mog birolla, tuáñttú héngori fet fura no foribó, hoiya surilla. In beggún añárar mazé mazé beggún añárar egana uccí. Fet fura boille añárattú fura foredde na. ARSA-re gail diya fore, añárattú gail diya foredde na, añárar egana uccí fura firar buli hoi. Tuáñttú ka munduwala maincóttu engori fet fura fore na, añárar fukuillalla. Tuñí fet furaiyóre ki goijjó de añárare? Koumolla horé ekkán bála ham goijjó de. Oré hoddin goríba, oré hoddin goríba, nam, serom na, one nam, añí de dehí de one beggún namolla goródde. One hoité de hoó, añí nam no sai, añí koum, hádem, hádem, hádem enda gorí goródde no to. Fúniyoré juab di aiccó. Salam alaikum. Añí tuáñre zendilla hásot dir, endilla tuñí añáre hásot di aiyó na.